Awˬ lawn peuˬ สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh lehˬ, Aˍnuˆhponˇ Caꞈ Cheu, Htaiˍ liꞈ Liꞈ hpu henˇ yaˇ sehˆ hk'awꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ laˬ ve ceuˇ caˬ awˬ lawn k'o, mehˆ muiˉ nawehˬ hk'e awˇ lo laˬ taˍ ve yoˬ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, 2021 hk'awꞈ Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ haꞈ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hto laˇ gaˇ ve yoˬ. ใบสมัคร hpehˇ ve awˬ nyi awˬ ha pa law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi January te leh, May ha pa 14 nyi hk'a gaˬ ใบสมัคร awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ hpehˇ tuˬ yoˬ. Leh 15 nyi May ha pa 2021 hk'awꞈ oˇ teˇ nyi gaˬ law k'o, Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ liꞈ na leh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Leh awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ สมัคร maˇ taˇ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ สมัคร gaˇ ve law k'o, ใบสมัคร k'awꞈ hpehˇ ve 16 te leh 27 nyi hk'a gaˬ, May ha pa 2021 hk'awꞈ hk'a gaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ. Leh 28 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ htaꞈ teˇ pawˆ liꞈ na leh k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Naˍ riˍ law k'o, mvuhˇ shawˉ hpawˇ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Leh 29 nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu henˇ yehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hto maˍ piˇ ve teˇ nyi gaˬ law k'o, awˬ pa awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, awˬ ta hkanˍ shehˍ hpaˇ hkanˍ shehˍ ma teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ yaˇ geh teˇ geh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Htaiˍ liꞈ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ Liꞈ hpaw henˇ ve law k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi June ha pa htaˇ ngaˬ hui liꞈ k'awꞈ taˍ hpaw leh henˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. ใบสมัคร yuˬ kuiˬ awˬ ti law k'o, ngaˬ hui Htaiˍ liꞈ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le geh leh, teˇ ceuˇ cawˬ le le saˍ laꞈ geh lo caˉ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ yaˇ geh caˉ daꞈ leh yuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ awˬ ti htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ suhˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ yaˇ henˇ la ve law k'o, teˇ hk'awꞈ ve 7000 baꞈ ค่าเทอม g'a keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh suhˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ เทอม ve 3500 baꞈ, nyiˇ เทอม law k'o, 7000 baꞈ cawˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu g'a k'awꞈ keu cawˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve 100 baꞈ leh gu tuˬ po teˇ hk'awꞈ ve 100 baꞈ g'a keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, hk'a shu teˇ g'aˇ Liꞈ hpu henˇ gaˇ ve law k'o, ใบสมัคร yuˬ leh สมัคร hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˍ liꞈ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ tcuh gaˇ ve, suhˍ tcuh gaˇ ve law k'o, yawˇ hui htaꞈ dawˇ cheˆ leh ใบสมัคร yuˬ leh สมัคร henˇ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e te suhˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ suhˍ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ.